Selamat melaksanakan pertandingan serentak U19. Pada pertandingan kedua malam hari ini akan saling berhadapan Roster melawan Manase Junior. Roster memakai nomor berikut, Rizky nomor punggung 11, Marek nomor punggung 7, Fahri dengan nomor punggung 0, berdasarkan tertentu, Fajar dengan nomor punggung 19, Ikra dengan nomor punggung 8 dengan pemain cadangan, Agil dengan nomor punggung 5, dan Fahri dengan nomor punggung 6. Manase Junior memakai pemain sebagai berikut, Kiki dengan nomor punggung 10, Marcelo dengan nomor punggung 5, Ari dengan nomor punggung 11, berdasarkan tertentu, Mario dengan nomor punggung 9, John dengan nomor punggung 77 dengan pemain cadangan, Apang dengan nomor punggung 17, dan Milo dengan nomor punggung 1. Manajer pelatih Manase. Wasit dalam pertandingan pada malam ini, tim 031. Selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Nanti dari satu kali tuh, nanti siapa nih? Itu dong. Siapa? Baik ya. maksudnya? Dia seng pegang bola. Oh, seng. Jaga-jaga. Ya. Iya, sini ka dong tu si urus tu. Wih, tidak tangkap nih. Jangan, kaka. Jangan, kaka. Kacau. Ka mana? Di atas kah? Kayaknya bola lama, kaka. Ini mata bola. Lagi. Bola. Bola. Sini angkat bola. Sini apa bola yang tadi yang hilang tuh? Jatuh. Tawa. Mana? Bisa makan, akhir. Makan. Su mati. Mati sudah, bangun. Eh, geser, geser. Ih, ih, geser ke sini, ke sini. Mati sudah, sudah. Ih. Itu baru mulai latihan, anjing. Win. Wih, jam ribu. Masuk ke bawah nih. Siapa? Maribu sama jam mati. Ada kita langsung lompat turun dulu main. Itu di bawah. Jam maki-maki to. Ya. Seng apa-apa, sport itu biasa. Jam maki-maki. Bukan baru rutin, tapi ini bisa aja kan. Saya mah kita kalau mau dapa kartu merah harus. Abis apa main? Abis apa main? Kamu dari mana? Kamu suporter apa? Suporter apa? Oh, Genis kah? Oh, abis ini? Ih. Apa? Di ujung. Saya pi ke sana sudah. Dia tambah banyak main sini. Tahu kau. Dalam. Oh, ini. Masuk. Tengah. Tahan. Maju nih. Oh, ini bebas. Ayo. Ngeri e. Jarak, jarak, jarak. Jarak. Masih. Ngantuk. Alai. Ocu, si ente, kau cite. Stop. Stop. Topi merah. Panggil, panggil Oci, Oci, Oci. Panggil Oci lai, te. Turun, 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 turun. Turun, turun. Sini, belakang nih. Sini, sini. Semuanya nih. Baru mancing, balik.